أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. Syukur ban teupujoe teupujoe keupada Po teu Allah. Senantiasa Allah mantong neubri taufik, hidayah serta inayah. Malam nyang mulia nyoe, deungon kudrah iradah Allah, dapat talangkah keunoe sama-sama geutanyoe tajak ikuti taklim, mudah-mudahan bermanfaat. Dan malam nyoe deungon izin Allah, tanyoe talangkah keunoe sama-sama untuk tanyoe tajak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk lé Allah. Seulaweuet serta saleuem keupada Habibina, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan seulaweuet saleuem keupada keuluwarga beliau, sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama-ulama nyang muktabar. Nyang mulia keu bandum alim ulama, gurée-gurée kamoe, pimpinan-pimpinan dayah, dan nyang mulia keu bandum teungku-teungku, dan nyang mulia Teungku Imum, Teungku Geuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, anggotanya, ketua pemuda, muda dan mudi, ketua panitia serta anggotanya, dan nyang mulia keu bandum muspika dari berbagai kalangan, Kapolsek, Danramil, ataupun nyang mewakili, dan nyang mulia keu bandum ureuëng syiek kamoe, kaum mak, kaum ayah, abang, teungku, adik-adik, hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, pada malam nyang mulia nyoe, tanyoe ka talangkah dari rumoh, niet lam até nyang peurtama sekali tajak peurayeuk uroe lahé Nabi. Kali nyan, neupeugah lé Ibnu Abbas, neujak bak keudè-keudè neukalon ureuëng teuduek-duek bak keudè-keudè. Jiduek-duek, makan-makan, minum-minum. Neujak teuk neutanyong, pakon awak droe ka duek-duek inoe bak keudè-keudè? Pakon han kajak u masjid? Di masjid teungoh neubagi warisan Nabi. Pakon han kajak u masjid? Di masjid teungoh neubagi warisan Nabi. Jadi, trok keudè-keudè mandum neujak u masjid. Trok u masjid, ikalon hana ureuëng bagi warisan Nabi. Iwoe isaleuem, droeneuh Ibnu Abbas meunan neujak u rumoh keudè. Di masjid na bagi warisan Nabi. Trok keudè meusapeue tan. Hék kamoe-kamoe trok keudè-keudè, kamoe tinggalkan mandum di peukan-peukan. Tiba-tiba kok hana sapeue. Kheun Ibnu Abbas, na hana bagi warisan Nabi. Nyang na beutra. Nyang na di masjid, ureuëng beuzikir, ureuëng baca Quran, ureuëng ikut pengajian. Nyan nyang na. Bagi warisan Nabi hana. Hana nyang keudè nyang na. Kheun Ibnu Abbas, nyan keuh nyan warisan Nabi. Nah, berarti ikut pengajian, ikut majelis ilmu, nyoe teungoh neubagi-bagi warisan Nabi. Jadi, hana galak keu warisan Nabi. Maka jih, watée geuurutkan iéleumé, Watèe geuurutan ileumèe. Dijak kaum Khawarij bak Saidina Ali. Kaum Khawarij dijak bak Saidina Ali 70 droe jak. Trok bak Saidina Ali, jak tanyong, "Ya Ali, kamoe deungoe-deungoe droeneuh neupeugah lé Nabi, Nabi gudang ilmu, droeneuh pintoe ileumèe. Nyoe meunan?" Kheun kaum Khawarij bak Saidina Ali. "Nabi gudang ilmu, droeneuh pintoe ileumèe. Ka nyoe meunan?" Kheun Saidina Ali, "Ya. Meunyoe memang droen pintoe ileumèe, kamoe tanyong bak droeneuh teuntang ileumèe limong macam peurtanyaan bak kamoe, peurtanyaan nyang sama tapi neujaweueb beubeda-beda." Nyan buet kaum Khawarij. Ijak bak Saidina Ali, jak tanyong ileumèe, saboh peurtanyaan, tapi jawaban beubeda-beda. Nyang peurtama ditanyong lé kaum Khawarij bak Saidina Ali, "Ya Ali, di mana lebih ilmu dengan harta? Di mana lebih ilmu dengan harta?" Geujaweueb Saidina Ali, "Ilmu bermanfaat di kemudian hari, harta tidak bermanfaat di kemudian hari." Ilmu bermanfaat di kemudian hari, harta tidak bermanfaat di kemudian hari, kecuali harta yang diwakafkan, harta yang disedekahkan, dan harta yang diinfakkan. Itu yang bermanfaat. Jadi, meunyoe memang hana tatasaruf kepada nyang model lagèe nyan, ya harta tanyoe cuma sia-sia mantong. Sebenarnya harta yang tamiliki cuma nama saja. Yang tamakan semuanya sudah tertulis. Eungkôt lam laôt ka lheueh tuléh nan eungkôt lam laôt. Bak ipu nan tanyoe, bak ulèe nan miong. Jadi teuteupeu keunoe gampông, tapajoh badan geutanyoe ulèe tajok keu miong. Memang nan jih bak ulèe nyan. Ibu nyang na di depan ulôn, meunyoe memang nyoe nama ulôn, sampai teuk lôn jép nyoe. Nyoe memang kon nama ulôn, geupeuduek mantong dikeue lôn hana lôn jép. Mungken teuk lôn dengan sibuk dengan memberi ilmu, jadi lupa minum. Memang tidak ada nama. Na ureueng nyang jak pajoh jagong keudéh u Bireuen, peubuet jagong u Bireuen bak gampông tu. Memang cit ka na nan tanyoe bak jagong ini. Allah geuulah cara tu indak tabarô keudéh u Lhokseumawe. Jadi bak woe dari idéh ka na seupôt peudong moto. Jadi bloe jagong, tanyong bak ngon, "Droe ék?" "Ék, lôn sakét igoe." Memang cit hana nan nyan maka sakét igoe. Sekarang mana dia tanya? Makanya harta yang dimiliki cuma nama saja. Pabrik ulôn, sawah ulôn, toko ulôn. Cuma nama saja. Bangunan ulôn, supermarket ulôn, nama saja. Kadang-kadang makan tidak ada. Keuji tanyoe bèk gundah, bèk gelisah, tidak punya harta, jangan gundah dan gelisah. Biarkan saja orang yang kaya, kaya, kaya laju. Kadang-kadang na nyang le pajoh bu nyang hana kaya. Nyang kaya-kaya mubu hana pajoh. Nyang ka tinggai diam di uroe peuet goe. Peuet bak khauri. Beungoh peucica bangai ka khauri sigoe. Leuho ka jak bak pesta khauri lom. Alèh seupôt jak samadiyah khauri lom. Malam ikot takziah lom khauri lom. Pangkat dan jabatan hana, harta tak punya, gaji tak punya, bu siuroe peuet goe. Tanyoe nyang na gaji, bu kadang bu leuho poh 6. Bu seupôt poh 12 malam. Ah watèe muda korbankan sehat mita péng. Ah watèe ka tuha pabéh péng bloe sehat. Nyang mana? Watèe muda korban sehat mita péng. Watèe tuha pabéh péng bloe sehat. Jinoe 'oh malam teubiet keureuja banteng tuleueng mita péng. Hana istirahat-istirahat, mita péng nyang banyak, mita kumpul. Beungoh teubiet keureuja, woe seupôt. Alèh malam keureuja lom, woe jeulawa. jaloe. Jadi péng nyang tarumpok nyan bloe meuh, bloe tanoh, bloe toko, bloe segala macam. Itamong umu 45, ka mulai. Ka tanyong-tanyong bak ureueng, pat na tadeungoe-deungoe ureueng phon bak kolesterol. Ijaweueb lé ureueng, na ureueng phon bak kolesterol. Keudeh daerah bulan. Tapi inan agak antrian bacut. Pajan jeuet tajak, meunyoe neujak dak trok keudeh dak jeuet teugohlom tuboh. Beurangkat dari desa, dari gampông, rental moto-moto, bloe moto-moto nyang mubat. Meuh nyang ka tabloe masa muda, peubloe untuk yum hareuga mubat. Ayah ka puléh kolesterol, ka cok-cok lam tuleueng keuman. Jak ubat tuleueng lom. Jadi toko saboh-saboh jak keudroe. Toko jak saboh-saboh, meuh sikrek-krek ka deuh. Ho ka jak ubat badan. Habéh sehat badan, habéh lom. Jadi mantong cit peubuet thot. Nyang na tinggai ibadah. Nyang geukheun ayat watèe malam pertama, "Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir." Maka jih tanyoe nyang taudép nyoe, nyang tatamakan dalam udép peue? Meunyoe memang tujuan harta, harta mantong, beutôi lah lé udép. Uroe meugantoe uroe, buleuen meugantoe buleuen, thôn meugantoe thôn. Jadi ibadah hana bertambah. Harta yang tamiliki, eloknya, baiknya diwakaf, diinfak, disedekah. Nyoe urutan sedekah. Urutan pertama wakaf. Urutan kedua infak, zakat. Urutan ketiga infak. Urutan keempat sedekah. Empat urutan. Urutan pertama wakaf. Urutan kedua zakat. Urutan ketiga infak. Urutan keempat sedekah. Jadi, tangan nyang dermawan mengeluarkan nyang empat urutan, nyan keuh harta nyan keuh nyang bermanfaat di kemudian hari. Wakaf. Baru menjadi wakaf, beuna empat macam. Beuna wakif, beuna mauquf, beuna ijab, beuna qabul. Nyan baru jeuet keu harta wakaf. Dan pun meunyoe ka lheueh tawakaf, tidak boleh la yuba, la yuras, la yuhab, la yudar. Meunyoe ka jeuet keu tanoh wakaf, la yuba, la yuhab, la yuras, la yudar. Hana jeuet peubloe, hana jeuet hibah, hana jeuet waréh, hana jeuet gantoe. Preh tiba kiamat. Makajih tanoh wakaf bèk maén-maén. Ureueng meunyoe peureulèe nak cok tanoh wakaf, tanoh wakaf kon milék tanyoe lé. Nyan ka jeuet milék Allah. Meunyoe na rencana cok pulang, lakèe bak Allah. Nyan rugi cok. Makanya tanoh wakaf hana jeuet maén-maén lé. Teungku, hana manfaat tanoh wakaf nyan. Trép ka geuwakaf lé mak lôn jameun, hana manfaat. Cangguek na dalam ka jeuet. Cangguek. Na cangguek brôk-brôk dalam tanoh wakaf ka jeuet nyang manfaat. Na sidom jak-jak dalam tanoh wakaf ka jeuet nyang manfaat. Malah cangguek nyang meuratéb ureueng. Jadi cangguek ada dalam lagi, jeuet keumong ngieng, nyang meuratéb. Kadang watèe meurumpok cangguek Nabi Daud, ikheun lé cangguek, "Nabi Daud, watèe na meuratéb, peugah bak Allah, ilôn meunyoe ka keumong, hana sapeue." Makajih cangguek nyan watèe buleuen 12 tu dia muncul. Pang, pang. Kan sama dia. Makanya banyak pokok tu. Eh? Makanya cangguek dalam tanoh wakaf nyan sangat-sangat bermanfaat. Yang namun ureueng nyang wakaf tidak ada sia-sia. Yang pertama, di bawah wakaf zakeuet. Kamoe nyang meukat-meukat, rubak thôn kira zakeuet. Jok zakeuet 2 persen setengah daripada harta tijarah, daripada biji-bijian, daripada binatang dan sebagainya. Nah, urutan-urutan itu. Cuma, neupeugah lé Ibnu Abbas, watée na ureuëng meuninggai masa Ibnu Abbas. Lheueh meuninggai sidroe ureuëng neuboh bu. Dan neuboh bu, ka seuleusai neuboh, muncul uleue lam bu. Uleue memang uleue nyata. Jadi ureuëng nyang boh bu nyan lom. Ya Ibnu Abbas, ya, kuburan yang sudah ulôn gali, terdapat ular di dalam. Terdapat ular di dalam. Kheun Ibnu Abbas, tolong gali kuburan yang lain. Neuboh laén lom, muncul kedua kali uleue lom. Geukheun lom, ya Ibnu Abbas, dua lubang kami gali dapat ular juga, kau tambah lagi. Geuboh lom, sehingga trok ban tujoh boh kubu, boh ban tujoh boh meurumpok uleue. Maka geuboh nyan. Peue na keusalahan manyét nyang gohlom tamé kubu, kok kubu bisa dipenuhi uleue? Maka carilah permasalahan, rupanya manyét nyan gobnyan enggan that boh zakeuet watée masa udeb. Maka ureuëng nyang malas mengeluarkan zakat, namanya terpampang pada langit pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, dan keenam, ketujuh. Bak tujoh lapéh langét ada nama-nama orang yang tidak mengeluarkan zakat. Makanya watée tanyoe meuninggai, geucok roh lé malaikat dari langét. Setiba u langét, neutok-tok pintoe langét, karena langét ada penjaga. Soe di luwa? Lôn malaikat, intat roh, roh suboh, roh fulan bin fulan, cok roh nyan kupuwoe. Karena nyan roh jahat menyakiti kami di langit, roh jahat lemparkan ke bawah. Tidak kami buka pintu langit, hana geubuka pintoe langét, karena bak langét na nama-nama roh jahat. Maka, ureuëng nyang malas mengeluarkan zakat, yang pertama, kuburan dipenuhi ular, yang kedua, nama terpampang di langit pertama sampai langit ketujuh. Maka, mak, ayah, abang, meunyoe na zakeuet nyang wajéb, keluarkanlah, karena nyan hak Allah. Makin takeluarkan, makin meutamah beureukat. Makin takeluarkan, makin meutamah beureukat harta nyang tamiliki. Nan kan zakeuet, apa makna zakeuet? Suci, mensucikan harta nyang tinggai. Berarti meunyoe hana tabeuzakeuet, harta nyang tapadum nyan mandum tercampur dengan kotoran-kotoran karena belum bersih, tidak dikeluarkan zakat. Seandainya banyak toko-toko yang mangkat dikeluarkan zakat, mungkin ureuëng fakir miskin nyang hana mungkin jak seudeukah. Mungkin banyak ureuëng-ureuëng miskin hana mungkin geujak-jak piléh atau brôk. Padahai karena toko sepanjang jalan. Padahai gampông droe sendiri meunan leubeh zakeuet. Cuma penjahat zakat tiga. Malah asoe neuraka. Nyang peurtama, ureuëng boh zakeuet hana geutém boh zakeuet. Nyang keudua, ureuëng boh zakeuet kon ureuëng nyang hak teurimong. Nyang keutiga, hana hak teurimong geujak lagée. Nyan peunjahat zakeuet asoe neuraka. Peurtama, ureuëng trok hisab zakeuet hana geutém boh. Nyang keudua, geuboh zakeuet kon ureuëng hak teurimong. Nyang keutiga, hana hak teurimong geujak lagée. Nyoe peunjahat zakeuet malah asoe neuraka. Makanya nyang na zakeuet hati-hati mengeluarkan zakeuet. Maaf, maaf, seuleubeh maaf, kadang gampông nyang na zakeuet pulang, kadang-kadang na zakeuet nyang diserahkan keu syarat lé ureuëng zakeuet. Taboh zakeuet di meunasah bék meukeue. Mana meukeue meunurot jih cocok, jih cocok, jih cocok. Nyan meukeue. Kadang-kadang ureuëng nyang taboh nyan hana cocok. Karena bak zakeuet nyoe kon kalon ureuëng bak na rumoh, kalon pemasukan dengan pengeluaran pada tahun nyan, pada masa taboh zakeuet. Kadang watée nyan na ureuëng pun brat gasien, biet-biet gasien. 5 uroe keumudian, butuh. Kok bisa? Tanoh beliau keunong tol. Lam sikeujab kaya nyan. Padahai 5 uroe likot pernah tajok zakeuet, sah geucok, memang miskin. Sigoe Jumat ke depan mendadak kaya. Peue jeuet mendadak? Diteropong dari Medan keunoe Banda Aceh, keunong tiang tower, timang likot rumoh nyan. Dibayeue 5 thon. Sehingga bayeue, bayeue péng banyak. Inan pun muncul kaya. Berarti banyak yang betul-betul. Nyang keuneuk saya kira, le nyang keuneuk beutôi nyang muda-muda nyang pada baru nyang le nyan. Umu baru 25 thon kawin, umu nyang 22 thon nyan anak boh. Nyan nyang nyan 30 umu kali lagi. Lagèe nyan, umu itu, lagèe lom, lagèe lom, lagèe lom. Awak dia dulu lah, dari belakang ke belakang. Dia ni tuannya PHA di rumah, bungsu gede. Mak bungsu gede yang di dalam ni. Mana dia mampu? Di lakoe, orang rumah tu ada bungsu. Hei, malam tu boleh ni, anak boleh ni. Tambah aneuk aku norong, anak kawin ni. Jadi, ini susah. Nyang na moto saboh nyang bloe-bloe tu. Jadi, ureueng meunasah bak dalam moto hana ruwah geuh. Padahai pengeluaran tak cukup dengan penghasilannya. Makanya, tanyoe nyang ruwah geuh payah takalon pemasukan dan pengeluaran ureueng nyang hak teurimong, nyang peunjahat zakat. Hanya di bawah pertama wakaf, di bawah wakaf zakat, di bawah zakat infak. Infak harta benda, semen, keramik, musala, sajadah, kipas angin, lampu, seng, nyan infak. Di bawah infak, sadaqah. Sadaqah minuman, makanan, nyan sadaqah. Termasuk sadaqah senyum, senyum sadaqah. Makanya watèe woe suami, hei, senyum sadaqah. Tapi ureueng inong bak senyum rata ureueng. Ureueng po mungken-mungken keu lam gampông nyan pang bah dia. Itu senyum sadaqah. Ureueng inong geuyue senyum ateueh suami lom. Dewa lakoe yukhin, nyang pertama hadam suami, nyang kedua banyak pahala. Malam pun dia senyum hana ligo, lidah dia jijik. Pokoknya senyum dia, pokoknya dia jijik. Hah? Nah, senyum pada suami, senyum pada keluarga, senyum dengan tetangga, sesama jenis. Mak baik-baik muka, muka berseri-seri. Nyan sedekah. Leubeh elok sedekah, nyoe urusan sedekah aman. Teungku, nyang afdal sedekah kemana? Yang pertama, urutan sedekah yang afdal untuk orang menuntut ilmu. Satu gelas air disedekahkan kepada orang belajar ilmu agama, pahalanya bagaikan membangun Ka'bah 70 kali. Nyan pahala sedekah ié ureueng menuntut ilmu agama. Nah, di bawahnya baru ke keluarga sendiri. Leubeh lagak lom sedekah keu keluarga droe. Makanya keunan ureueng kheun, pane jak jok, pane jak jok keluarga droe. Pane jak jok. Lé keunan sadar. Pane jak jok, pane jak jok keluarga droe, cit nyoe urusan droe. Memang jok keluarga droe leubeh banyak pahala. Mak punya baju, mak punya kerudung, mak punya sarong, mak punya sendal, mak punya silop, sedekah keu kakak beuradik pahala banyak. Karena di dalamnya na disambung silaturahim. Karena pada waktu kata, "Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sehat?" "Alhamdulillah, sehat." "Kakak, nyoe pat na bajèe, nyoe bajèe lôn." Nah, nyoe tu dalam aku, ya Allah, nyoe kakak sot mandum. Alhamdulillah. Jadi kakak bertambah sayang keu adik, bertambah meusambung silaturahim ngon adik, karena na jijok sadaqah. Makanya, lagèe sama ureueng utang. Soe le pahala utang ngon pahala sedekah? Le pahala utang. Karena na oknum hai bayeue, makanya lôn baju putri. Nyang rusak rumoh mutang di awak. Di awak, oh, iya, dia bawa ada yang mutang. Mak utang péng keu lôn 1 juta. Dari 2020 sampai 2024, mak gohlom lagèe-lagèe péng bak lôn. Nyan mak pahala mak, siuroe 1 juta seudeukah, siuroe 1 juta seudeukah. Mak buet thon ka, padum ka seudeukah lôn. Seulama péng bak lôn hana pernah lagèe-lagèe. Malah lôn lom. Assalamualaikum, Mi. Waalaikumsalam. Mana aku? Lôn nyang intat utang. Hana peue-peue, peue-peue pakai je. Lôn hana kenapa, peue pakai je. Keu nyoe pakai, keu nyoe Mi bak lôn. Hana peue, peue pakai je. Peue pakai je, hana peue, peue pakai je. Hana memang ka butuh lé peugah. Mana keu mati, mati, meunyoe mati lôn, bèk bayar, meunyoe mati lôn, bini. Nah. Nyan kan beulanjut lom. 2025, 2026, 2027, tiep-tiep uroe pahala 1 juta seudeukah. Oke, nyang mana Tuhan tu, ada kawan kecil aku dah tahu. Leupah dan dia tapi bang pepek. Bang pepek. Tak ada ulama. Oh, lah, apa? Dia mengatakan boleh masuk. Teuma hana boleh dapat boleh tu. Soal nyang utang péng gob, hana lagèe-lagèe lagèe pahala seudeukah. Hana boleh lagèe-lagèe, mana? Hana pula, kata tu. Nah, iya. Nyan kalau utang nyang bèk-bèk. Ureueng utang, bèk meureutek. Nyan pahala. Maka, le pahala seudeukah keu keuluwarga droe, kana disambong dikandong silaturahim. Le pahala utang, kana dikandong bantu. Nah, nyang dua. Makanya, seudeukah peurtama keu ureueng menuntut, seudeukah keudua keu keuluwarga droe, seudeukah nyang keulhèe baru keu fakir miskin. Nyan pahala utang seudeukah. Mak-mak ngon ayah nyang na mudah rezeki, mak seudeukah keu mak nyang ka hana lé, keu ayah nyang ka hana lé. Geujak sidroe ureueng bak Nabi, "Ya Rasulullah, ummi matat, mak lôn meuninggai. Andai lôn seudeukah, ék trok pahala keu mak lôn?" Geutanyong lé ureueng bak Nabi, "Ya Rasulullah, ummi matat, mak lôn meuninggai. Andai lôn seudeukah keu mak lôn, ék trok pahala?" Geujaweueb lé Nabi, "Seudeukahlah, seudeukahlah." Geutanyong balek lé ureueng nyan, "Ya Rasulullah, peue teuma nyang leubeh afdal lôn seudeukah keu mak lôn?" Geujaweueb lé Nabi, "Saqiyul ma, air minuman." Karena watèe teuma nyan musém krueng. Maka geutanyoe mak-mak nyang na rezeki, 'oh malam Jumat, peugöt khanduri di rumoh, undang keuluwarga, sanak saudara, khanduri Jumat. Nyang peurtama dapat pahala seudeukah khanduri, nyang keudua jamé nyang trok rumoh nyang barahmat. Soe rumoh nyang pernah jitamong jamé, nyan rumoh nyan meutamah keuberkahan. Karena watèe jitamong phon ka geumè rahmat. Assalamualaikum. Ha, kan? Assalamualaikum, selamat sejahtera atas kamu, selamat hidupmu, selamat matimu, selamat lakomu, selamat rumohmu, selamat anakmu, selamat hidupmu, selamat matimu, selamat hartamu, selamat mana? Makanya na geujak jamé seukoh rot, padum dua kali ucapan selamat. Makanya jangan, makanya saleuem hana diucap keu kafé. Tak boleh saleuem keu bagi lé. Nyang peurtama, saleuem wajéb jaweueb. Nyang keudua, saleuem hanjeuet jaweueb. Nyang keutiga, saleuem hanjeuet tadeungoe jaweueb. Salam terbagi tiga. Ada salam wajib dijawab, ada salam tidak boleh dijawab, ada salam kita beri salam tapi dijawab tidak bisa kita dengar. Saleuem nyang wajéb jaweueb, saleuem nyang geubi seuiman seagama, nyan wajéb jaweueb. Kok bisa wajéb, Ibu? Allah neupeujeuet qalam di langét, di aras. Neukheun Allah bak qalam, "Qalam, na lôn ya Allah, tuliskan nama ulôn. La ilaha illallah." Ka lheueh jak keu kalimat la ilaha illallah. Sudah alam, sudah ya Allah, tulis nama Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah. Pada tulis Muhammadur Rasulullah, salam bertanya, kalam bertanya, "Ya Rabb, ya Allah, la ilaha illallah, ulôn tahu ini namamu ya Allah. Muhammadur Rasulullah ini siapa? Ini siapa ya Allah? Muhammadur Rasulullah ini siapa? Ini tidak mungkin kalau bukan orang yang mulia Engkau gantikan nama dengan namamu ya Allah. Ini siapa?" Maka dijawab oleh Allah, "Wahai kalam, nyan Muhammad kekasih lôn, lôn peujeuet mandum-mandum nyoe karena gob, karena Muhammad." Karena watée deungoe lé kalam langsung jibi saleuem keu Nabi. Lheueh jibi saleuem lé kalam keu Nabi, hana soe jaweueb, karena gohlom geupeujeuet meusapeue lé Allah. Maka geujaweueblah lé Allah saleuem kalam. Berarti timbullah di sinan dua hukum. Nyang bi saleuem pertama makhluk kepada makhluk. Nyang jaweueb Khalik Allah. Maka nyang bi saleuem pertama kali makhluk kepada makhluk. Kalam bi keu Nabi. Sama-sama makhluk kan? Ha, nyang bi saleuem pertama kalam keu Nabi. Karena watée saleuem kalam keu Nabi hana soe jaweueb, geujaweueb lé Allah. Maka hukum bi saleuem sunat, jaweueb saleuem wajib. Kok bisa wajib? Karena Allah nyang jaweueb. Inan asal punca saleuem. Nyang bi saleuem pertama kalam keu Rasulullah, karena hana soe jaweueb, geujaweueb lé Allah. Maka timbul hukum bi saleuem hukum sunat, jaweueb saleuem hukum wajib. Maka saleuem geubagi tiga. Saleuem wajéb jaweueb, saleuem hanjeuet jaweueb, saleuem hanjeuet tadeungoe geujaweueb. Saleuem nyang wajéb jaweueb nyang bi seuiman seagama. Umpama ulôn bi keu mak, "Assalamualaikum." Mak jaweueb, "Waalaikumsalam." Pahala beutôi. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah." Pahala beutôi. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Pahala beutôi. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh." Peuet. Lôn yakin mak hana lôn bawa buku. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Piye? Meunyoe peureulée 20, warahmatullah. Meunyoe peureulée 30, wabarakatuh. Meunyoe peureulée 40, wa maghfiratuh wa ridwanuh. Nyan cit. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh." Nah, barang itu kata di sini. Ipike jadi bukan, namun ini adalah rupanya teungoh ka pabéh saleuem. Nyan saleuem jawab nomor dua. Nyang keudua, saleuem hana jaweueb. Geubi na, tapi hana jaweueb. Saleuem di dalam salat, salam imam. Imam bi saleuem, "Hamidum Majid, assalamualaikum warahmatullah." Makmum, "Waalaikumsalam." Tak boleh. Tak boleh menjawab imam salam. Salam imam tak boleh dijawab. Yang ketiga, saleuem hanjeuet tadeungoe geujaweueb. Tabi na, tapi hanjeuet tadeungoe. Saleuem kuburan. "Assalamualaikum ya ahlal kubur, inna insyaallah bikum lahiqun." Geujaweueb, tapi hanjeuet tadeungoe. Nyoe jeuet tadeungoe ka jadi. "Assalamualaikum ya ahlal kubur." "Waalaikumsalam." Piye? Nyang paléng na, putéh dapat tinggai jinoe. Udah dah. Nah, makanya jak Na mak-mak jak bôh. Alhamdulillah. Sebaik-baik ziarah kubur yang pertama pada pulang salat Lebaran. Pulang salat Lebaran, langsung ke kubur orang tuanya, langsung ke kubur kerabatnya, langsung ke kubur keluarganya, karena langkah yang dilangkah dari masjid ke kuburan semuanya menjadi hasanat kebaikan. Jikalau mau tambah, ziarahlah kubur orang tua pada hari Jumat. Soe nyang ziarah kubu mak uroe Jumat, kubu ayah uroe Jumat, geubri pahala haji dan umrah. Tapi mak-mak lheueh boh bu keu suami, lheueh boh ié keu suami, jak u rumoh, mandi-mandi, pakai bajée, pakai keurudung, jak bak kubu mak. Lewat depan suami. Dan kata, "Nyawa, jak umrah." Umrah di dekat rumah. Soe nyang jak bak kubu mak uroe Jumat, soe nyang jak bak kubu ayah uroe Jumat, dapat pahala haji dan umrah. Tentu. Bolehkah kamoe ureueng inong jak bak kubu? Boleh dengan catatan. Yang pertama, jangan solek-solek. Yang kedua, jangan terinjak-injak kuburan. Yang ketiga, jangan duduk di atas kuburan. Yang keempat, tidak boleh menangis di kuburan. Yang kelima, tidak boleh bersentuhan dengan laki-laki pada kuburan. Yang keenam, kalau sanggup melihat jenazah diturunkan dalam liang lahat. Itu wanita. Karena ureueng inong biasa watèe na ureueng agam jak mé manyét kubu, ikut-ikut. Nyoe kuburan, dalam kubu ureueng agam teungoh peutrön jenazah, di ateueh kubu pun ureueng agam teungoh peutrön jenazah. Ureueng inong diliput ureueng agam, jak jingok manyét cit. Ha, jak jingok manyét. Ha, jaroe bak bahu pak sekdes. Keu sekdes nyoe tak jago. Ha, jaroe. Jadi, nyoe jaroe, jaroe inong nyoe bersentuhan ngon ureueng agam. Ha, tujuan jak jingok manyét tiba-tiba bersentuhan dengan laki-laki. Itu tidak boleh. Ha, mapah geumat geupaléng, oh, kah geumat nyoe. Sabab nyang mat janda geuh nyan Allah. Aci meunyoe nyang mat nyan, bang geupaléng, ha, bohong keuneuk awak nyoe. Karena nyang mat nyan. Makanya ureueng inong, meunyoe ék neujaga nyang lôn-lôn sanyoe, boleh jak u kubu. Kalau memang neujak duek-duek di kubu, nyan dosa brat seperti duduk di atas bara api neraka. Soe nyang duek di ateueh kuburan, lagèe taduek di atas bara api neraka. Maksud kubu, nyang na meutanoh bak teungoh, nyan kubu. Sedangkan semen kiri kanan, nyan kon kubu, cuma pembatas. Tetapi, ibu sayang keu mak, dan ayah sayang keu ayah. Kalau memang sayang kepada orang tua, jangan dibikin semen di dalam kuburan umum. Karena lam kuburan umum, jitanom mandum gara-gara tasemen hana jituh di ureueng laén. Ingin melakukan pahala, tahu-tahu mendapat dosa. Jadi kuburan umum dak baik-baik jangan disemen. Biarin aja, glöng mantong batèe nisan, tuléh nan bèk tuléh ayat Quran. Mak dong ka meuninggai, warga dulu selesai. Bèk inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hai neujaga eunteuk. Eunteuk neujaga ka jroh ilmu, timang inna lillahi ilmu. Nyan nyang tuléh nyan dosa. Bèk tuléh-tuléh inna lillah bak batèe nisan. Takot hai tajaga keu dosa. Alèh sama lagèe ureueng gantung ija putéh bak lawa. Elok jih jangan, jangan. Meunyoe memang mak rindu nak gantung ija putéh, nubloe mantong ija putéh simeter, adakala 2 meter kira-kira beujeuet keu pakaian, neuseudeukah keu aneuk yatim, neuniet keu mak. Neuseudeukah keu aneuk yatim, beureuncana kadang na gantung bak kubu lôn. Bèk kubu lôn, bèk kubu lôn. Umpama kubu lôn. Na ija putéh bak mak 2 meter. Reuncana nyan na bak lawah lôn. Nyan geulantoe neulat bak lawah lôn, Neucok 2 meter, neuseudeukah bak yatim, neungieng keu lôn. Nah, nyang pat ijaweueb, "Alhamdulillah." Sinyak cok bajèe, "Alhamdulillah." Lam até neuh, "Ya Allah, neupeutroh pahala seudeukah bijanoh keu Teungku Asnawi. Insya Allah lôn dapat pahala." Nyoe neulihat teuma lawah lôn, ipok-pok lé angén, irah lé ujeuen, ijeuet lé uroe, gok-gok neujak bubulông, neujak bubulông, bak ulèe bubulông. Hah? Nyan di mubazir mantong. Teuma na goe teungku biasa ijak-jak putéh bak ulèe kubu, itu jangan disalahkan. Cuma nyoe lôn peugah elok deungon tak elok. Dingin, sangat dingin, lebih dingin, semuanya dingin, tapi ada yang lebih dingin, yang lebih galak kiban. Nah, bukan membatalkan perbuatan orang-orang dahulu, bukan. Cuma peugah mantong nyang elok di mana, nyang elok, nyang lagak di mana. Mana nyang lagak? Saleuem kuburan, soe nyang jak bak kubu, bi saleuem. Teungku, watèe trôk bak kubu peue lôn baca nyang göt? Meunurot ayat, meunurot teumpat. Tabbat yada leubeh lagak baca watèe angén. Watèe angén keuncang, ujeuen lebat, nyan baca tabbat yada. Lagèe angén baroesa, brat keuncang. Nah, nyan teungoh angén brat nyan, teungoh ujeuen lebat, mak baca tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Ya Allah, neupeuteutap, ya Allah, neupeuteutap. Insya Allah. Nyan teungoh angén keuncang, keunoe ka plueng hai lom. Makin angén keunan, aja alam meulubah bak u maté, oh, man, nyoe saboh. Bèk neumupèt-pèt teungoh angén. Teungoh angén neubaca tabbat ya. Ada makna sabab seubut. Ada makna sabab seubut neubaca tabbat ya. Lagèe peurumoh sibuk, peurumoh, aneuk sangat. Nyan droe itu mak ka peuduek tabbat ya. Lagèe ya Allah, aneuk kita, jangan kita pada peurumoh. Nah, saya tidak mau. Yang kedua, Ayat Kursi. Ayat Kursi leubeh elok, leubeh lagak tabaca watèe tatamong dalam rumoh kosong. Tatamong rumoh kosong, masuk dalam rumoh kosong, baca Ayat Kursi. Iblis-iblis nyang na di dalam jiteubiet. Jak bak sudut-sudut rumoh baca. Adakala lewat kuburan malam, ujeuen brot-brot. Pang paléng timang keu batèe that. Nyan Ayat Kursi ju. Allah, Allah, Allah. Ya, kan, nyang payah harôh lé. Maksud karena rasa takut, nyan harôh lé. Allah, Allah, Allah. Ya, Allah, Allah. Allah, tak perlu. Tak perlu. Tak perlu. Pada ini, yang sampai tak perlu, tak perlu. Jadi, meunyoe bak Ayat Kursi baca watèe ada lewat-lewat tempat-tempat yang angker lah. Alèh Li ila fi Quraisyin, baca di saat masuk dalam hutan. Kadang ada binatang buas, insya Allah tidak akan diserang. Li ila fi Quraisyin ila fihim rihlatasy syita'i was shaif, falya'budu rabb hadzal bait, alladzi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf. Khauf, takut. Nah, tamong dalam sawah, tamong dalam perkebunan, baca Li ila fi Quraisyin, insya Allah kalau lah na binatang-binatang buas tidak akan diserang. Alèh Qul Falaq, Qul An-Nas juga untuk binatang buas. Kadang na uleue dekat pintoe. Baca tulak pintoe meunteue, baca tu tahu nyoe. Nyang baca ju Qul A'udzu Birabbil Falaq. Insya Allah habéh neubaca pondok ulèe teuh, mampan. Teungku, lhèe droe falak-falak ka bagi, neupeuleueh. Bèk neupeuleueh. Kan salah ayat, mungkin hana mampan. Ha, iya menurut ayat, menurut nyang baca. Alèh nyan baca, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr," sampai habéh. Nyan banyak tempat baca. Tempat yang pertama selesai wudhu. Doa uduk di mana uduk? Allahumma lakal hamd. Doa uduk. Asyhadu an la ilaha illallah. Ha? Wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni minat tawwabin, waj'alni minal mutatahhirin, waj'alni min ibadika shalihin. Baiklah. Sambung ni. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alfi syahrin tanazzalul malaikatu war ruh, war ruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Baru dah. Siapa yang membaca inna anzalna setelah wudu, tetesan air wudu Allah jadikan malaikat. Dan malaikat tersebut meminta ampun kepada orang wudu tadi. Nyan kelebihan baca inna anzalna. Nah, selesai wudu baca lagi. Teungku, harap belum baca dia. Hawa yo beri kemoh. Dia boleh daripada hanya baca. Dia baca. Yang kedua, baca inna anzalna di saat di samping kuburan. Sementara ureueng dalam kubu lagi memasukkan jenazah dalam liang lahat, tanyoe nyang dong di ateueh kubu genggam tanah tiga genggam, maka baca inna anzalna tujoh kali. Soe nyang dong binéh kubu dan dong geupeupah kubu manyét dalam kubu, tanyoe nyang dong sampéng kubu, cok tanoh lhèe bagi boh ureueng, buleuen-buleuen baca inna anzalna, lheueh nyan jok bak ureueng lam kubu, yue peuduek teuntang bahu sineuk, teuntang kieng sineuk, teuntang gaki sineuk. Insya Allah mengkafirkan pertanyaan kuburan. Nyan baca inna anzalna dua pat. Nah, artinya ayat, apa tu? Yasin, Yasin. Yasin baca di saat ureueng sakratul maut. Di saat ureueng deungon sakratul maut, nyan mak ayah baca Yasin. Kalamun qadimun la yumallu sama'u, tanazzahu an qauli wa fi'li wa niyati. Kalam Allah Quranul Karim, surat Yasin mula peurtama, bak Lauh Mahfuz awai neupeutreun, 1000 thon yoh goh jeuet donya, yoh goh lom jeuet laôt ngon darat. Cit ka meusurat Yasin mulia, cit ka meusurat Yasin mulia. Ka lheueh neusurat bak Lauh Mahfuz, yoh goh lom jeuet manusia. Surat Yasin le that faedah, kheun Rasulullah Sayyidil Anbiya. Surat Yasin meunyoe tatem beuet, nyawöng neusukreut hana teurasa, nyawöng neusukreut hana teurasa. Baca Yasin. Soe nyang baca Yasin bak rumoh ureueng karab meuninggai, saboh huruf Yasin, Allah peutreun malaikat dari langét 10 droe. Saboh huruf. Jumlah huruf surat Yasin 3000 huruf. Jumlah huruf surat Yasin 3000 huruf. Pendapat yang lain, 3000 leubeh bacut. Jadi, saboh huruf 10 droe malaikat, 3000 boh huruf 40 droe malaikat. Geupeutreun dari langét lé Allah Taala u bumoe, dan malaikat nyan geudoakan keu ureueng nyang teungoh sakratul maut. Jikalau ureueng sakratul maut nyan meuninggai, maka malaikat mendampingi salat jenazah dan malaikat mendampingi mengantar jenazah sampai ke kuburan. Itu kelebihan baca Yasin pada rumah orang yang sakratul maut. Nah, mak baca, baca Yasin. Cuma meunyoe mak baca Yasin, bèk neumo, bèk neuklik. Takot tiga mata, salah hati. Yasin. Al-Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratin mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Na namiet miwa, hana mi lagi. Kalau peugah buku, bukan buku. Makanya, meunyoe memang hana jeuet baca Yasin, baca surat Ikhlas mantong, bèk paksa-paksa. Memang hana jeuet baca. Tetapi, setiap baca Yasin, sebut nama Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, sallallahu alaihi wasallam. Yasin. Pakon taseubut nama Nabi? Karena Yasin satu nama daripada nama Nabi Muhammad. 201 boh nama Nabi, termasuk Yasin nama Nabi Muhammad. Maka setiap baca Yasin, bacalah salawat kepada Nabi. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Yasin nama Nabi Muhammad. Maka setiap baca Yasin, baca salawat. Baca Yasin. Soe nyang tem baca Yasin bak rumoh ureueng karab meuninggai, maka ureueng nyang sakratul maut nyan Allah mudahkan waktu nyawanya keluar. Nyan kelebihan baca surat Yasin. Dan pun di kuburan, Yasin boleh, surat Ikhlas pun boleh. Baca surat Ikhlas bak kuburan boleh. Baca Fatihah pada kuburan boleh. Surat Al-Fatihah jangan dianggap enteng, jangan dianggap remeh. Watèe Allah peutreun surat Al-Fatihah dari langit, 70 ribèe droe malaikat geukawal surat Al-Fatihah. Watèe Allah turunkan surat Al-Fatihah dari langit, 70 ribèe droe malaikat geukawal. Maka surat nyang Al-Fatihah dua pat turun, Makkah dan Makkiyah dan Madaniyah. Nah, karena surat Al-Fatihah kelebihannya banyak. Hana saboh huruf nyang dibaca, melainkan Allah geukabulkan doa. Makanya setiap doa bak akhé tetap geuboh na Al-Fatihah warahmatullah, langsung geubaca Fatihah. Karena surah Al-Fatihah sekali dia baca, maka satu huruf yang dibaca melainkan Allah geukabulkan doa. Makanya jak bak kubu baca Fatihah mantong pun boleh, baca surah Ikhlas boleh, apa saja dibaca boleh. Cuma menurut tempat tajak, menurut nyang tabaca. Meunyoe tajak lam glé, tabaca Li ila fi Quraisyin. Meunyoe tajak bak kubu, tabaca surah Yasin. Meunyoe tatamong lam uteue, tatamong lam rumoh, baca Ayat Kursi. Ini izin tentu, ini kena dibaca. Sama-sama lagi sakit ni. Ha, baik, ini sakit ni. Ha, ini kita dapat. Nyang ka selesai. Berarti tawoe urutan pertama bicara Sayyidina Ali. Ya Ali, di mana lebih ilmu dengan harta? Ilmu bermanfaat kemudian hari, harta tidak bermanfaat kemudian hari, kecuali harta yang diwakafkan, yang diinfakkan, yang disedekahkan. Dua, ya Ali, di mana lebih ilmu dengan harta? Ilmu dijaga engkau, harta engkau yang menjaga. Ilmu dijaga engkau, harta engkau yang menjaga. Itu kelebihan ilmu dengan harta. Pertanyaan sama, tapi jawaban beda-beda. Ketiga, ya Ali, di mana lebih ilmu dengan harta? Pertanyaan sama-sama, tapi jawaban Sayyidina Ali beda-beda. Yang ketiga, ilmu tidak dapat dicuri orang. Harta dapat dicuri orang. Tiga, empat. Ya Ali, di mana lebih ilmu dengan harta? Ilmu kalau diajarkan orang lain bertambah. Harta dibelanjakan habis. Ilmu diajarkan orang lain bertambah. Harta dibelanjakan habis. Empat, lima. Ya Ali, di mana lebih ilmu dengan harta? Ilmu waris Nabi, harta waris Karun. Ilmu waris Nabi, harta waris Karun. Lima pertanyaan yang sama, jawaban beda-beda. Maka neukheun Sayyidina Ali, babul ilmi, pintu ilmu. Nabi Muhammad gudangnya ilmu, Sayyidina Ali pintunya ilmu. Makanya, dalam belajar ilmu agama, ada guru besar masing-masing. Nyoe uroe kiamat ditanyong, "Fulan bin Fulan, na lôn. Lam donya kah na meutauhid?" Meutauhid lôn. Toh guru besar tauhid kah? Guru besar tauhid Ahlussunnah wal Jamaah, Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Maturidi. Nyan guru besar tauhid Ahlussunnah wal Jamaah. Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Maturidi. Nyan guru besar tauhid. Fulan bin Fulan, na lôn. Lam donya kah meufikih? Meufikah kah? Meufikih lôn. Toh guru besar fikih kah lam donya? Jaweueb nyan, guru besar fikih Ahlussunnah wal Jamaah, mazhab peuet. Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Empat mazhab. Itu yang menonjol. Cuma tanyoe cok saboh mantong. Mazhab Syafi'i. Itu guru besar dalam ilmu fikih. Tiga, Fulan bin Fulan, na lôn. Lam donya kah meutasawuf? Meutasawuf lôn. Toh guru besar tasawuf kah lam donya? Jaweueb, guru besar tasawuf Ahlussunnah wal Jamaah, Abu Junaidi Al-Baghdadi dan Imam Al-Ghazali. Abu Junaidi Al-Baghdadi dan Imam Al-Ghazali. Tiga ilmu, tiga guru besar. Guru besar tauhid Ahlussunnah wal Jamaah, Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Maturidi, guru besar fikah mazhab peuet, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali, guru besar tasawuf Abu Junaidi Al-Baghdadi dan Imam Al-Ghazali. Itu guru-guru besar dalam tiga ilmu. Maka, guru besar tauhid Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Maturidi, beliaulah yang tuléh sifeut 20. Nyang ka keuneuk tanyoe uroe-uroe nyoe. Nyang mak keuneuk sifeut 20 kan? Sifeut 20 berapa? Hah? Wah, teungku ni yo pinah pas. Maka tu bosan. Nah, ada bosan lagi ni tengah. Ni putra bubat budak. Lagi ma. Na lôn baca-baca sifeut 20? Sering. Sifeut 20 berapa? Tawakkaltu 'alallah hayyil ladzi la yamut. Tawakkaltu 'alallah hayyil ladzi la yamut. Serahkan dirimu kepada Allah yang hidup yang tiada mati, yang hidup geukheun nyang wajéb, yang tiada mati geukheun mustahil. Nyang wajéb 20, nyang mustahil 20, nyang harôh saboh, jumlah 41. Wajéb bak Nabi peuet, mustahil bak Nabi peuet, harôh bak Nabi saboh, jumlah sikureueng. 41 tamah sikureueng, jumlah 50, nyoe keuh nyoe geukheun angka iman. Jeuet 50 angka limong bak tasawuf. Ha. Maka peurunoe di balée-balée beuet, di dayah-dayah sifeut 20, dari wujud sampai mutakalliman. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi. Qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, iman. Sifat Allah tak terbilang banyaknya. Cuma geutuléh lé Abu Hasan Al-Asy'ari geupeugah, geutamah lé Abu Mansur Maturidi tujoh. Geunap 20, nyan geukheun sifat Allah. Tapi sifat Allah banyak. Nyan 20 nyang geutuléh sagai untuk berdebatan. Masa nyan karena ada Mu'tazilah-Mu'tazilah ingin menanyakan tentang Allah, maka geutuléh lah 20. Inan asal. Maka, watée tapeugah ilmu lam donya, tiga ilmu tidak bisa dipisahkan. Tauhid, fiqah, tasawuf. Meunoe ilmu tauhid mangat tareudée Allah, meunoe ilmu fiqah mangat sah ibadat, meunoe ilmu tasawuf mangat jeuet teujaga amalan. Di mana teupeu tapahami tiga ilmu? Nabi neuduek dalam masjid dengan para sahabat. Nabi neuduek dalam masjid dengan para sahabat. Kalau bicara sahabat, kategorinya tiga. Udép semasa dengan Nabi, beriman kepada Nabi, dia dapat melihat wajah Nabi. Itu sahabat. Udép semasa dengan Nabi, geumeuiman keu Nabi, geumeurumpok kalon wajah Nabi, nyan sahabat. Na ureuëng udép masa Nabi, geurumpok kalon wajah Nabi, tapi hana meuiman keu Nabi. Itu bukan sahabat. Contoh Abu Lahab, Abu Jahal. Yang ketiga, ada ureuëng udép masa Nabi, meuiman keu Nabi, tapi hana meurumpok kalon wajah Nabi, yaitu Uwais Al-Qarni. Beliau udép semasa dengan Nabi, geumeuiman keu Nabi, tapi hana meurumpok kalon wajah Nabi. Maka Uwais Al-Qarni, beliau Sayyidut Tabi'in, dan kalau Sayyidul Aulia, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, nyan panghulée segala aulia. Meunyoe panghulée segala tabi'in, Uwais Al-Qarni. Karena beliau hidup, udép semasa dengan Nabi, geumeuiman keu Nabi, hana meurumpok kalon wajah Nabi. Maka nyang geukheun sahabat, udép semasa dengan Nabi, geumeuiman keu Nabi, geurumpok kalon wajah Nabi. Nyan sahabat. Cuma sahabat ada terbagi-bagi, ada sahabat peuet, ada sahabat 10, ada sahabat 20, dan sebagainya. Nyoe teungoh taneuk ceritakan, Nabi duduk ngon sahabat dalam masjid. Tiba-tiba, lagi Nabi duduk-duduk dengan sahabat dalam masjid, maka muncullah seseorang, rambut sangat lebat hitam dan pakaiannya warna putih. Muncul beliau tanpa bekasan safir, hana bekasan safir. Neutamong dalam masjid, neuduek ngon Nabi berhadapan. Sahabat nyang duek-duek dikeue Nabi merasa takjub, "Siapa ini orang? Siapa ini orang?" Hana geuteusoe-soe, bekasan safir hana. Tiba-tiba geumanyong, "Ya Muhammad, akhbirni anil iman." "Ya Muhammad, khabarkan pada ulôn kiban nyang geukheun iman." Nabi geujaweueb, "Iman pada Allah, iman pada Rasul, iman pada malaikat, iman pada kitab, iman hari kiamat, iman qada dan qadar." Neujaweueb lé gobnyan, "Sadaqta, benar engkau ya Muhammad, benar engkau." Geutanyong keudua, "Ya Muhammad, akhbirni anil Islam." "Ya Muhammad, peugah bak lôn kiban geukheun Islam." Nabi jaweueb, "Nyang geukheun Islam, mengucap dua kalimat syahadah, sembahyang, puasa, zakeuet, haji." Geujaweueb gobnyan, "Sadaqta, benar engkau ya Muhammad." Sahabat merasa heran, takjub, "Siapa ini orang?" Lheueh tanyong peugah beutôi. Geutanyong keulhèe, "Ya Muhammad, akhbirni anil ihsan." "Ya Muhammad, khabarkan pada ulôn kiban geukheun ihsan." Nabi jaweueb, "Yang dikatakan ihsan, an ta'budallaha ka'annaka tarah, fa in lam takun tarah, fa innahu yarak." Engkau menyembah Allah seolah-olah engkau melihat Allah. Jika tidak bisa engkau melihat Allah, Allah melihat engkau. Sadaqta, benar. Tiga kali geutanyong. Tanyong pertama iman, menunjuki wajib meunoe ilmu tauhid. Geutanyong keudua Islam, menunjuki wajib meunoe ilmu fikah. Geutanyong keulhèe ihsan, menunjuki wajib meunoe ilmu tasawuf. Berarti tiga pertanyaan Jibril, maka dari sinilah dipahami tiga ilmu wajib dipelajari. Ilmu tauhid mengenal Allah, ilmu fikah sah seumayang, ilmu tasawuf nyang jeuet jaga amalan. Guru-guru besar ka lheueh sebut. Itu ilmu mak. Maka malam nyoe tajak keunoe, tajak meurunoe ilmu-ilmu agama tentang bagaimana mengenal Allah dan mengenal Rasulullah. Tapeugah maulid. Nyoe selesai ilmu, kalau selesai ilmu, banyak ilmu mak. Ilmu tauhid, ilmu fikah, ilmu tasawuf. Kupas nanti bab pesantren, bab madrasah. Mak na jak-jak pun masalah. Nah, alhamdulillah. Nyoe madrasah penuh ada guru Muhammad. Oh. Mak jak beuet. Soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet. Neubri pahala lé Allah lagèe taseumbahyang sunat 1000 rakaat. Nyan tajak tadeungoe beuet. Pahala lagèe tasalat 1000 rakaat. Ci seumayang 1000 rakaat. Bèk lé leubeh 1000. Seumayang tarawih 20, na nyang dawa lapan. Nyang dawa lé lom, beutôi lé beutôi, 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 dawa lom, beutôi dua, dawa lom, biar lé. Soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, pahala lagèe taseumbahyang sunat 1000 rakaat. Nyang keudua, soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, pahala lagèe takunjong 1000 droe ureueng sakét. Nyang keutiga, soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, pahala lagèe taintat janazah 1000 droe kuburan. Maka teungku-teungku nyang peuet lam dayah, elok bahagia dan seunang ban beungoh cok kitab beuet, beuet boh watèe, beuet suboh, beuet luho, beuet malam, dan beuet poh sikureueng. Tiep-tiep saát ka teumé beuet, beuet boh watèe, cok kitab lam bilék, mat bak jaroe, ikheun lé ngon, "Nyaho, tamanyét." Tamanyét. Peue nyang tamanyét? Soe nyang ék beuet beudôh dari bilék, ék beuet teubalek, pahala lhèe boh. Peurtama, sunat 1000 rakaat. Keudua, pahala kunjong 1000 ureueng sakét. Nyang keulhèe, pahala intat manyét. Ah, berarti beungoh nyoe ék tamanyét. Keulingan tamanyét, trok balek droe, teungoh geumé. Walaupun teungoh geumé, teungoh pahala dapat. Nah, makanya teungku-teungku jangan pernah bosan belajar ilmu agama. Teungku meutuwah nyang akan duek lam dayah, meuh dalam gunong Meulaboh, meuh dalam gunong Geumpang, tidak berharga, masih sama dengan batu. Kapan dia berharga? Dikeluarkan dari gunung, dibawalah kepada toko-toko, dimasukkan dalam kaca, satu manyam 4.600.000. Kenapa emas itu berharga? Karena dia sudah berhijrah dari Gunung Meulaboh ke toko-toko. Maka teungku baru-baru berharga, meranjaklah dari kampung, hijrahlah ke pondok pesantren, engkau pulang kampung berharga seperti emas. Meunyoe taduek di gampông hana yum, tapi sigoe-goe tawoe buleuen raya, buleuen puasa ka tawoe, tapi na geucakron keunong kupiah, tiba-tiba bertemu dengan Teungku Imum, pajan Teungku woe, Bona seupôt tu, gét. Teumalam tu, seumalam tu, gét, insya Allah. Hidayah segala apa ya. Allahu Akbar. Makmum itu beriman kalau Nabi, tapi tidak sombong. Itu sampai nyan kadang di sebelah. Oh ya Allah, Allah ya. Pak Ibu. Lam até, oh, alhamdulillah. Enggak boleh kok. Ada juga. Ya, Bu, ya udah ya. Yang kedua, nah. Bila puasa, ayo, ada yang ada doa. Ya, ada masjid. Mangat ke dia, dia kata. Pinah di dayah, dari lama dia, pinah dari sini, dari sini, pinah dari sini, dari sini, pinah dari sini, dari sini, pinah dari luar. Dua dia kata. Anak saya, pinah, pinah, pinah. Tadi saya pinah ke saya. Makanya teungku-teungku, belajarlah. Teungku inoe lam dayah, aku duit di gurée, itu peraturan, tapi manfaatnya bagi teungku. Ulôn beuet jameun meusti hana duit, tapi patat cit lôn-lôn. Cuma lôn makai baju, lôn-lôn baju, sabab lôn lôn makan, lôn woe bawah, wah, ada rugian, rugian sampai luar. Tapi nyang kedua ni mah, dahsyat. Kalau kelompok, kalau pimpinan umat, lôn jameun sering dah lôn di rakyat pun. Begitu malu mah jadi ngatai. Kalau umat, kalau umat, apa meunyoe durhaka muda, dia minta akan punya keberkahan. Jadi, hana teubiet-teubiet, hana salah teubiet. Banda Aceh hana teupat, Meulaboh hana teupat, Sabang hana teupat. Apalagi luwa Aceh, leubeh hana teupat. Rupanya hana geupeuteubiet jameun lé Allah deungon peunoh keusabaran, inoe watèe geupeuteubiet, ka teubiet. Malah dia pun, dia pun nama dia teupat nyoe, di Johor, di Malaysia tu. Berapa teubiet? Rupanya sabar-sabar hana teubiet, Allah ada berkehendak yang lain. Tunggulah saatnya, nanti akan lôn peuteubiet, hai teubiet lé. Makanya tunggu-tunggu, bèk teubiet-teubiet, mondok dilèe belasan tahun dalam dayah menimba ilmu agama, yang penting akhlak mulia. Meunyoe tanyoe manusia nyoe akhlakul karimah, meunyoe Nabi akhlak azimah. Beda tanyoe ngon Nabi. Karena Nabi dalam Quran sebut, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Meunyoe Nabi azim, meunyoe tanyoe karim. Jadi, Nabi basyar la kal basyar. Manusia tidak sama dengan manusia yang lain. Itu khusus Nabi. Makanya Nabi dalam dunia, na peraturan-peraturan dunia, keu Nabi geuhapus, tidak berlaku. Bagi dia mana? Nyan, bukan kita ceritakan lagi. Jadi, belajar ilmu agama, tiga ilmu jangan dipisahkan. Tauhid mengenal Allah, fikah seumayang, tasawuf mengaji dan jaga amalan. Maka amak jak beuet, ayah jak beuet, teungku-teungku jak beuet, bèk woe. Teungku, sabe-sabe na gampông. Meunyoe ka that-that gampông, beuet. Oh ya. Pun na, dari kau, kali. Ka baca ayat kursi limong goe, 40 buleuen. Puji. Nyoe iti saboh ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ingat mak, ingat ayah, ingat mak, ingat ayah. Nyang meudua. Oh, apa ni? Saya kan mak ni. Tu jalan mak ni. Laula lim-lim lakasra alim. Dan bukan karena-karena saja. Karena banyak karena-karena. Nyoe sebelum banyak apa nyoe? Ada yang ni. Teungku pajan balik dayah. Insya Allah, Bang. Teungku baik-baik dayah, ya. Baik ubah tu baik-baik di dayah, ya. Ngalom di tak mata. Nyan, kalau lagi ni, anak apa ini? Nyan berubah apa? Nyan meureumpok tasé, nyan habéh mana pun nak ubah. Nyan hana. Terbayang-bayang. Makanya tunggu-tunggu, bèk ilèe. Tunggulah. Teungku meuhai, yakin Teungku meuhai. Teungku meuhai, yakin Teungku meuhai. Maka bèk Allah kata, yang penting akai juga, walaupun bangai dan dayah, bangai dulu. Sabab calon pada datang nyoe, dan bila Allah, nyoe cok kan ada saya, tapi kan ada saya. Ureueng leupah calon sombong, jawaban mah meujeuet, dua mah teupang beuna ulèe meunyi. Itu adalah karena kaum mah ni rumah sakit. Rumah sakit, dipasoe lam USG, diperiksa lé doktor, diteubiet keu doktor, memori rusak. Han sanggup Banda Aceh, mé Peneng, troh Peneng, diplah ulèe, setel-setel memori, hai tem lé error. Keunan lé. Watèe gohlom reubah, kitab jeuet balek ulèe baca. Lheueh reubah, bèk ilèe tapeugah baca kitab, awam mé hana jeuet lé. Meunan duduek daripada. Akibat apa? Waktu punya ilmu sombong. Jangan kau sombong dengan ilmu, leubeh mantong Iblih. Iblih 20 ribèe thôn teumeubuet. 20 ribèe thôn teumeubuet, dia orang macam. 20 ribèe thôn, Iblih. Murid malaikat. Bukan kami, tapi karena sombong, berbalik nan. Dari Azazil jadi Iblis, Iblis. Hati-hati ngon malém-malém sombong. Sombong ni, buet. Nya, malém-malém bèk, malém-malém sombong. Maka baca kitab kan balik tadi. Ditulis daripada, baca daripada. Mana? Boleh, na'am, baca ni'am. Apa hal dia? Boleh kumbang, baca kami. Yang dah sombong pun. Makanya belajar ilmu agama. Pokoknya, berarti kalian tajak beuet, maka malam nyoe takalon tajak keunoe, tajak peurayeuk uroe lahé Nabi. Neupeugah lé Nabi, "La yu'minu ahadukum," tidak sempurna iman salah satu kamu, apabila leubeh tacinta dirimu sendiri daripada lôn, leubeh tacinta keluarga daripada lôn, leubeh tacinta istri daripada lôn, leubeh tacinta suami daripada lôn, leubeh tacinta jabatan daripada lôn, leubeh tacinta harta daripada lôn, tidak sempurna iman kamu. Rupanya cinta tanyoe meunyoe melebihi keu nyang laén daripada Allah, berarti tidak sempurna iman. Makanya, ada juga buleuen Maulid tu na cinta tanyoe. Mak, ayah, aneuk-aneuk gadis, putri bungsu lah. Watèe pesta aneuk gadis memang, bloe leumo, bloe ruang boh, raya-raya. Aneuk bloe leumo teudong, bloe leumo ruah. Hai bah lé jai nyoe. Boh manok meupapeuen-papeuen, boh kol meuraga-raga, boh gandang meumpah-meumpah. Puwoe pesta aneuk, seuruwét banyak, aneuk pelaminan sewa beulahan juta, papan bunga sepanjang jalan, keluarga pakai bajèe seragam. Dari cuco-cuco keunan bajèe renda sampai dua panek. Bila cuco uroe khauri atai keunan bajèe renda. Mewah, jadi uroe nyan. Nyang keluarga agam-agam keunan bajèe batik, rumoh bajèe batik. Karena pesta aneuk si bungsu, putri kesayangan, aneuk teumpat seutrimbek meuhai, mari ngon pintoe. Jipara lom, oh ya Allah, indahnya. Boleh, bukan tak boleh. Tapi geunan geupabeh demi cinta aneuk. Watèe Maulid keu Nabi, manok dua boh. Nyan pih dua boh manok tinggi. Hai manok potong, manok tinggi. Aci jauh manok potong, aci lé itu. Tidak perlu manok potong. Eh? Ini menua. Makanya dia nak dia manok potong dan dia begini. Hah? Yang manok potong. Dia sudah umur ibu. Nah, ke mana nanti? Mana orang? Berarti, berarti kita tak mulai. Cinta Hawa watèe buleuen Maulid, geucok bajèe barô saboh geujak keudè, sabab teungoh Maulid, walaupun cok bajèe barô makon bak dapu. Keuneuk lalaunya, Maulid. Allah je mulut. Ya, betul. Merayakan hari kelahirannya Nabi, bajèe barô, aneuk wangi, boh wangi-wangian, boh wangi-wangi, maupun bak dapu wangi. Malaikat beutôi, malaikat tak catat ureueng makon mulut. Oh, tapi sayang, watèe Maulid hana bajèe nyan. Bajèe apa cit? Bajèe kampanye. Sôk bajèe kampanye, wéh-wéh lam langkah, coblos saku, coblos saku. Padahai hana cok bajèe seragam keu Maulid. Maka cinta keu Nabi dengan sebenar-benar cinta, bukan cinta dari mulut, tapi cinta dari hati. Maka Nabi mencerita kiamat. Nabi cerita kiamat dalam masjid, para sahabat menangis. Kenapa menangis? Nabi cerita kiamat. Nyoe Nabi cerita kiamat, ngeri. Ngeri Nabi cerita kiamat. Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali dan sahabat mandum menangis, takut. Tapi tiba-tiba na ureueng agam di dalam masjid neubangun, "Ya Rasulullah, matas sa'ah? Ya Rasulullah, kapan kiamat? Kapan kiamat?" Kheun Nabi, "Ulôn cerita kiamat, sahabat menangis, gata tanyong pajan kiamat, peue takana amalan untuk menuju kiamat, peue takana bekal menghadapi kiamat." "Ya Rasulullah, lôn tanyong pajan kiamat, bukan ulôn kana amalan. Lôn tanyong pajan kiamat, bukan ulôn kana persiapan, tetapi ulôn tanyong pajan kiamat, lôn takot kiamat, ya Rasulullah. Lôn takot kiamat, ya Rasulullah, meunyoe takot peue na amalan. Ya Rasulullah, lôn tidak punya amalan yang banyak. Cuma pada ulôn dua amalan. Yang pertama, ulôn cinta kepada Allah. Yang kedua, cinta ulôn keu droe, ya Rasulullah. Ulôn yang pertama cinta kepada Allah, yang kedua ulôn cinta ulôn keu droe, ya Rasulullah. Lheueh neujaweueb nyan ureueng agam, Nabi neubalek keu ureueng agam nyan, neubeuet lé Nabi, "Anta ma'a man ahbabta, engkau beserta orang yang engkau cintai." Rupanya huru-hara uroe kiamat bisa dilewati dengan cinta kepada Rasulullah. Uroe kiamat bukan main-main, mak. Mata uroe sejuta. Mata uroe sejuta itu. Na nyang peugah sihasta, nyang boleh peugah dekat dengan ulèe. Tapi huru-hara kiamat bisa dilewati dengan rasa cinta kepada Rasulullah. Maka cintalah Nabi dengan sebenar-benarnya cinta. Nabi Muhammad bukan manusia biasa, tapi manusia yang sangat luar biasa. Nabi, meunyoe boleh meutamah galak keu Nabi, beuseuring baca Lamiyah Talib. Meutamah galak keu Nabi. Ya kan? Dalam Lamiyah Talib boleh disebut Nabi. Sifat-sifat Nabi. Nabi hantom neumeulumpoe, malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan nibak zaman seupanjang masa. Di wiladah hana meuligan, ka leuphatan lahé lam donya. Hati Nabi hana tom teungeut, nyang na teupet cit kulét mata. Bayang neutanyoe jalan uroe, hireuen laloe takalon rupa. Óh ban neujak dalam kawan le, manyang bahô di Maulana. Nah, Nabi, nyoe geujak lam kawan le, manyang Nabi. Nabi jak bak ureueng panyang, panyang Nabi sipaneuk. Nabi jak bak ureueng tu'et, panyang Nabi sipaneuk. Dan Nabi jak sidroe, hana tu'et, hana panyang. Ci bayangkan, agak mana? Geujak bak ureueng panyang, panyang Nabi sipaneuk. Geujak bak ureueng tu'et, panyang Nabi sipaneuk. Geujak sidroe, hana tu'et, hana panyang. Tanyoe tajak bak ureueng panyang, tu'et tanyoe. Tajak bak ureueng tu'et, panyang tanyoe. Mana jelas? Tajak sidroe, tapi-tapi. Alhamdulillah. Tanyoe na mata, Nabi na mata, mata tanyoe hana sama ngon mata Nabi. Mata Nabi deuh jalan syeuruga, mata Nabi deuh jalan neuraka. Nyang peugah Allah. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah linuriyahu min ayatina. Linuriyahu min ayatina. Kami perlihatkan tanda-tanda kebesaran Kami. Kami perlihatkan surga dan isi-isinya surga. Kami perlihatkan neraka dan penghuni-penghuninya neraka. Mata Nabi deuh neukalon syeuruga, mata Nabi deuh neukalon neuraka, mata tanyoe. Aduh. Mata tanyoe cuco kaya hukum mata tanyoe nyan zai. Kata hukum tanyoe zai. Hana deuh. Mata Nabi deuh kalon syeuruga. Maka Nabi waktu turunnya dari langit Nabi, waktu malam Isra dan Mi'raj Nabi neuklik, neutamong Saidina Ali dengan Fatimah Zahra bak rumoh Nabi, Nabi menangis. Sampai neutanyong lé Fatimah, "Ya Rasulullah, ma abkaka? Kenapa engkau menangis, ya Rasulullah? Kenapa engkau menangis?" "Ya Fatimah, ya Ali, ulôn neu-Isra Mi'raj oleh Allah ke langit. Ulôn kalon syeuruga dan asoe-asoe syeuruga, lôn kalon neuraka dan asoe-asoe neuraka. Lôn kalon ureueng inong dalam neuraka meugantung-gantung deungon ôk, wahai Fatimah. Ureueng inong meugantung-gantung deungon ôk dalam neuraka, wahai Fatimah. Umat lôn, umat lôn meugantung-gantung ôk." Lheueh meugantung ôk ureueng inong, Fatimah ngomong, "Ya Rasulullah, Peugah ureueng inong meugantung-gantung. Lôn ureueng inong, ya Rasulullah. Pakon ureueng inong meugantung-gantung ôk lam nuraka, ya Rasulullah? Wahai ayahanda, neupeugah bak ulôn pakon ureueng inong meugantung-gantung ôk lam nuraka? Nabi jaweueb, "Ya Fatimah, ureueng inong meugantung ôk lam nuraka, karena masa di donya hantom tôb ulèe, hantom tôb ôk, maka ôk nyan geugantung-gantung lam nuraka." Inan keuh mak meutuwah, nyoe keuh Nabi neukalon lam nuraka, ureueng inong meugantung ôk, karena hantom tôb ulèe, meunyoe mak jeuet geugantung, mak tôb ulèe. Neupeudeuh ôk bak ureueng sah nikah, sineuk neupeudeuh ôk seuheulai, 73 thôn lam nuraka. Bèk peudeuh-peudeuh ôk mak, soe peudeuh ôk nyan. Adak ôk bak rebonding, bèk cit. Peudeuh bak suami mantong. Peulom ôk cit ôk tanyoe dan lagèe nyoe, bèk peudeuh-peudeuh bak gob, tôb peudeuh. Geugantung-gantung uroe kiamat tu susah mak. Kira-kira hana tém tôb neukrôp peudeuh. Meunyoe mak cuko tamah ibadat lakoe. Ci mak cuko, pasti meunyoe neujak khauri neutôb ulèe. Begitu lé ngon jak khauri ya. Preh, oh preh lom pakai jilbab. Hana payah pakai abah nak oh jak mana. Hai. Itu lé ngon tu tu helm ke jauh. Meunyoe neutôb ôk pasti neutôb. Nyang keudua, nyoe mak cuko, meuteumé ibadat suami. Mak éh malam ngon suami, maté lampu kon ruah. Lakoe sudah-sudah santai meugu ulèe. Lagi lakoe, ya Allah, atau ya lu maté lakoe. Di berarti lakoe meugu kon ruah. Ban lampu kawai rumoh. Makanya mak cuko meugu. Mak tôb ulèe. Adik-adik nyang gadih-gadih sayang keu mak, adoh. Sayang keu ayah, adoh. Mak walau shalla, walau hajja, walau shama, walau sadaqata. Mak salat, ayah salat, mak puasa, ayah puasa, mak jak haji, ayah jak haji, mak seudeukah, ayah seudeukah, mak meuratéb, ayah meuratéb, meukeubah-keubah babah, boh babah beutôi-beutôi sambung. Tapi aneuk soe leuwih geutan, aneuk hana tôb ulèe, geupeuhareuem syeuruga tamong bak mak, geupeuhareuem syeuruga tamong bak ayah, dikarenakan aneuk hana tém jaga aurat. Maka adik-adik, kon malah mangat tabalah jasa keu mak ngon ayah, 9 bulan geukandong tanyoe, geubri ibu, geuseumanoe, geubuet tanyoe thon-thon geurah. Tapi uroe nyoe, rela tacok mak talemparkan dalam neuraka deungon tingkah laku pakaian nyan. Cuma peuturot hawa nafsu ngon sagai. Itelepon lé ngon, kita main-main ya, kita jalan-jalan ya, ya, barangkat, trok geutat, trok geutat. Rumoh, peudeh. Mak banté tuleueng mita péng. Peujok bak sikula, jok bak peuet, pakaian hai tajaga. Maka bèk jeuet keu aneuk nyang model nyan, aneuk seupah sukon kureueng maloe, ma bèk keu mandum hana teupeue. Jaga ma. Bèk cuma nongkrong-nongkrong bak paéh na kafe na tanyoe. Duek lé bak kafe nyoe, pinah kafe jih, duek inoe, duek idéh. Mé HP, HP nyang laén na mata. Peuleumah tangan. Ata inoe sigoe zaman selfie, ibadah selfie, pajoh bu selfie, pajoh mi selfie. Eh, meukeumah selfie. Apa boleh? Mana selfie-selfie? Hai, mudah saja selfie. Dengan tawaf lah kata malam. Jangan selfie. Adik-adik yang gadis-gadis ada orang berpuasa yang cuma puasa pula bantu ma. Rah piréng, sapoh brôk, muka dari-dari, na lheueh lé jakrong di teumong. Bantu ma, agam-agam bantu ayah. Jikalau tidak mau demikian, peugah bak ma, "Ma, intat beuet lôn, Ma, intat beuet lôn. Hana ka jak sikula lé, Ma, intat beuet lôn." Lôn kalon ayah peubuet dari becak. Mak cuma makan-makan gorengan, mak rah-rah bajèe kok. Mendingan daripada mak macam-macam, ya uruh kiri-kiri. Sehingga hampir uruh ruang tengah jam mati, mak. Maka mak intat beuet. Cok minyak putih baru. Hana trép keumudian, limong thôn jibeuet tuwoe gampông. Beutinggahan lôn meunikah bahagia ngon ayah. Kon makna tidak jak sikula hana bahagia, bahagia juga. Tapi agak berbeda dengan beuet. Cuma nyang pada peugah bu buleuen lôn dua beucut-cut, donya keunan, akhirat cut-cut. Meunyoe tajak sikula, bèk, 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 bèk. Bèk lôn teupeungeut. Ha, bèk jipeumeungeut lé gob, tajak sikula. Meunyoe tajak beuet, bèk teupeungeut gob. Ha, nanti dua ngon limong, kita sama angka dia. Dua ngon limong. Makanya jak sikula. Tapi adik-adik sayang umat, sayang ayah, bèk pakai-pakai aja. Sini tu inoe, uroe nikah apa kiban kita? Uroe nikah. Padahai ikut kana sampai ke pulang nikah. Siapa-siapa boleh ulang. Nyan soe yue nyang meumui droe nak kata-kata soe yue, uroe nikah hana ka kawan. Nyan butuh kan. Idong nyang ada pikir pun, peujeuet inoe peutat, peujeuet keudeh baki leubeh. Hanya nak lalu. Nah, memang dia tahu hubungan. Pokoknya, jadi jangan. Nah, bagi-bagi yang. Nah, tu dah kata kawan, jadi kita. Nyang ka tugawa nyan saksi, sedangkan saksi nyang adil bèk melakukan dosa. Dalam baru kau dipancing. Hana tahu kayak itu. Idong na sejumlah nyang baca doa, kalau bapak doa, maka dia pernah buat dia. Hana tahu kayak itu, mendapat dia dahulu. Wah, sibuk je kecil, Pak. Ambil dia doa, kalau cari dia nak cari. Ini kalau kena tubik dengan doa. Agak nyoe teman-teman kawan. Wah, ada apa yang kawan, ada agama. Pejah dengan apa yang kamu dengar, apa yang. Nah, senang. Mana yang senang tu, senang. Dia pun tubik dengan doa. Amoh deungoe keu doa nyan, baca kitab-kitab. Oh. Tapi kawan senang. Ada senang melalui nyan. Nyang sudah ada Allah. Nyang tahu orang biasa. Nyoe keuluwa gata jak-jak kawin, ya Allah. Rumoh moto, rumoh pesta, rumoh moto, wai jok ulèe batu ngon ulèe ulôn. Nyoe sempit-sempit. Jadi, tanya awal rumoh kawin, urang kan na nyang jauh batong nyan. Anak tadi, dia awal kawin, dia awal kawin, dia jadi iban. Maksud bajèe-bajèe ka arena, cit teupet. Cit hana jak apa ni? Jak jingkleng, kleng, kleng, macam mana? Rumoh ureueng na lah. Rumoh ureueng hana. Jadi ureueng hana, pada kau masuk hana, kan? Cit meunan. Oh, tengah, maksud dia fikir, maksud kan ada tsunami, kan? Kan pernah diceritakan lé ureueng nyang keunong tsunami, itu hana lôn kadang tsunami. Ureueng plueng-plueng na lôn kadang, karena ada watèe nyan tinggai bak saboh dayah, watèe di plueng-plueng, itu, itu cit. Itu permasalahan cit kamoe na, tinggai lôn jiôh bacut ngon laôt bak dayah. Na lôn peulara manok potong. Itu lôn teungku ilôn, tengok, hana lôn ilôn. Lôn ingat keu mie teungoh ilôn, manok lôn maté. Ilôn ka baik tu, ilôn lôn manok, boleh bela buet. Punoh balai manok lôn. Cok manok potong lôn, balai lôn tu, lôn tu, lôn tu, lôn jak pada ya Allah. Ureueng nyang deungoe pakai meunyoe tanah tu gadoh manok. Ureueng geuklik-geuklik, maklum, maklum. Oh, ya Allah, berat aku. Beuglung dia dari aku. Ya, nyan keuh jalan, belum jalan, jalan langsung ni. Tapi kadang cara-cara yang lain kalau bilang tu. Daripada kita pada tuan yang hukuman pada lepas. Tapi na, kalau ureueng dayah ni, kan itu boleh. Nyan cerita nyan hadis dari gunong. Jadi, mungkin Teungku meulihat nyang dalam dayah, di gunong dayah. Dengan gurèe-gurèe nyan dalam dayah. Watèe meumeumang nyan, Teungku lagèe sot nyan. Jilbab hana teubleuh, bajèe hana teubleuh, dia tak tamat lagèe sot laju. Ya Allah, ya laén, apa mula? Nyang berat pupuk, oh, pupuk kan dah kena ingat lagi, meunan pupuk meunan. Hana teubiet, hana teubiet, nyang keu, nyang jih gobnyan ka, tapi ka teubiet nyang bunoe. Jilbab hana teubiet. Makanya hikmah, hikmah satu boleh nyan demi dakwah. Di dunia tu ada lagi kemuliaan dunia tu. Maka hikmah bèk kau tahu, adik-adik bèk tahu, tu juga. Nah, pakai tu, tu. Nah, bukan. Makanya Nabi watèe geutreun lam Isra Mi'raj, geuklik Nabi karena geukalon lam neuraka ureueng meungandung-ngandung huk. Nah, geuklik Nabi. Akhirnya Nabi mak, dan geujak lam kawan lôn manyang bahô di Maulana. Akhirnya Nabi na i babah, tanyoe na i babah. Sama-sama na i babah, tapi kualitas beda. Nabi, sahabat geumuprang, keunong tombak mata teutut. Geujaweueb Nabi, "Ya Rasulullah, mata ulôn, mata ulôn, ya Rasulullah." Geucok i babah Nabi, geuboh bak mata. Puléh. I babah Nabi geuboh, puléh. I babah hana sapeue, tujoh lam. Di babah hana. Jadi i babah nyoe, barang beutari datang, kita rubah datang dulu. Nyang manok lôn bacoh ndak masuk. Makanya i babah Nabi jeuet keu peunawa, i babah Nabi. Ya, i babah Nabi jeuet keu peunawa. Aneuk Nabi mah, punyueng Nabi. Tanya dah punyueng kan? Punyueng Nabi di dalam ureueng poh itu, di deungoe. Nabi ureueng poh itu di deungoe. Keudali di deungoe, watèe Nabi neujak ngon sahabat bak dua boh kubu, Nabi neudong. Kheun Nabi bak sahabat, "Ya sahabat, nyoe saboh kubu." "Ya Rasulullah, nyoe kubu Fulan bin Fulan." "Nyoe saboh kubu, nyoe kubu Fulan bin Fulan." Nyoe ureueng lam kubu nyoe brat that keuneuk siksa. Nyoe ureueng lam kubu nyoe brat that keuneuk siksa. Nyoe kubu nyoe pun brat keuneuk siksa. Kheun Nabi, cok peuleupah kurma. Geupriek Nabi. Nyan geupriek peuleupah kurma, geugleueng bak kuburan pertama. Geudoakan lé Nabi, mudah-mudahan ureueng lam kubu nyoe beumeundapat kelebihan dan kebebasan. Geugleueng. Geucok peuleupah kurma, geugleueng apa? Geukheun lé sahabat, "Ya Rasulullah, kubu pertama nyoe brat that keuneuk siksa. Salah peue, ya Rasulullah?" Kheun Nabi, "Nyoe kubu pertama nyoe brat that keuneuk siksa, lam donya fitnah gob, buka aib gob, caci maki gob, adu domba gob, nyoe brat that keuneuk siksa." Berarti ureueng nyang fitnah gob, upat gob, adu domba gob, buka aib gob, caci maki gob, tudoh-tudoh gob, nyoe siksa kubu brat. Meunyoe takot, hilangkan. Ya Rasulullah, kuburan keudua nyoe, nyoe hana gleh buang air kecil. Berarti nyang brat keuneuk siksa kubu dua droe. Nyang pertama ureueng fitnah, nyang keudua hana gleh buang air kecil. Nyang brat keuneuk siksa kubu. Maka, Nabi neugleueng peuleupah kurma bisa manfaat ureueng lam kubu. Nyang jeuet keu peutanyaan di sinoe, beuet bak kubu. Ya, beuet bak kubu jeuet man. Bèk, na beuet bak kubu, ha? Jadi ureueng ninggai, na ureueng dayah. Nah, alhamdulillah. Ureueng dayah nyang beuet bak kubu, bèk lakèe poh beuet. Lakèe poh jaga kubu. Nyoe lakèe poh beuet hana pahala teuh. Poh jaga kubu lakèe. Nah, dan teumpo padum seumalam poh jaga kubu, 2 juta. Mahai jaga kubu. Jaga kubu. Nyan mah meunyoe poh-poh, poh lapan, poh sikureueng, poh siplôh, poh silah, nyan mangat-mangat ka dua. Bak udang tu Honda dua jak. Poh 2 awai tu, ka teunang. Nyoe bunoe dah dapet kan? Nyoe buku. Dah ada ingat, dah ada tanya. Quran apa ni? Dah buat aja. Bismillahirrahmanirrahim. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم. Ukeut meurupa sikureueng. Apa sikureueng kadang-kadang, apa dua waktu, anak duit yang tu. Ka duek pokok rumoh. Cuma, nyoe saya dalam kena itu. Apa kali lah? Yang mendekat mana itu? Nyan kapoh ni, nyan hana lé mata Quran. Model apa? Mata jembatan. Irama-irama pion. Ibu dah. Alah, paling alah gereja mampir kita dulu, gitu tinggal doang. Nah, lanjut. Ngai. Engkoh yo tidak. Nyang peureulèe peugah mak, meunyoe teungku, taibaca Quran bak kubu, peue hana geupoh lé ureueng kubu? Ya poh, tapoh, mah na that-that lé. Bak ureueng beuet. Mak meunyoe 7 uroe geuteubiet ju, kana péng 7 uroe na. Ci meunyoe péng 1 uroe, sambung beuet lom. Nyoe beuet 7 uroe, péng 7 juta tu. Nah. Péng 7 juta, ibu sibuleuen. Apa yang disebut? Kamu ni ada rumah. Ini hidup péng. Teungku ka meuleubeh beuet. Cuma ka taduek bak kubu, ka tabaca Quran, maka na keumuliaan hati. Lagèe mak ayah jok-jok beuet aneuk bak dayah. Di kamoe teungku ikhlaih meureumpok. Peue ikhlaih meureumpok droe? Droe na ikhlaih jok beuet aneuk bak dayah? Na ikhlaih? Kamoe teungku ikhlaih meureumpok. Droe na ikhlaih? Ikhlaih. Ureueng beuet meunyoe muda. Ikot meunyoe ikhlaih, hana muda, hana muda. Meunan cit nyoe, nyang beuet bak kubu beuet, tapi beda dengan beuet. Beuet. Nah, cuma beuet 7 uroe, karena uroe phôn geutanyong, inan phôn geusoal. Uroe keusa, uroe keudua, uroe keulhèe, uroe keupeuet, uroe keulimong, uroe keutujôh, nam, tujôh, nyan brat. Maka jih geubeuet 7 uroe, karena ureueng lam kubu hana ngon tabantu, melainkan dengan doa dan sedekah. Makanya geubeuet bak kubu, supaya nyan tabantu bacut. Cuma na peugah teuk, teungku man beuet bak kubu pat dasar. Bèk ilèe tapeugah ngon hadih ngon ayat. Meunabi mantong peulumpah kurma geublang manfaat ureueng lam kubu. Apalagi ureueng mukmin baca Quran lam kubu, kan leubeh manfaat lom. Meunan ilèe jihuköm. Bèk mentang-mentang sesuatu yang tidak dicontohkan Nabi semuanya bid'ah. Pelaku bid'ah neraka. Teukeudeh nyang peugah nyang hana peubuet Nabi, pokoknya nyang hana peubuet Nabi mandum bid'ah. Dan nyang keu Nabi hana pakai kacamata, berarti nyan bid'ah. Nabi watèe Nabi bi ileumèe keu sahabat hana pakai mikrofon, berarti nyoe pakai mikrofon bid'ah. Nyang pakai, nyang pelaku bid'ah asli neraka, nyang malam nyoe keunan neraka. Berarti nyang pelaku bawa mikrofon. Kok keuneuk ceuramah mandum video mak keunan neraka deh. Hanya masa Nabi hana meunasah. Nyang na masa Nabi cuma masjid, berarti meunasah bid'ah. Ah, kalah. Masa Nabi hana rumoh sakét, UGD hana. Berarti ureueng keureuja rumoh sakét, ureueng pelaku bid'ah. Ah, lôk tu. Kantô Kanwil masa Nabi hana kantô, nyang na kantô masa Saidina Umar. Berarti nyang duek lam kantô bid'ah. Jak di Bapak Kanwil beutôi pirong na. Lalu pak bid'ah. Kantô gubernur hana masa Nabi, berarti nyan bid'ah juga. Oh, nyang laén tu. Oh, laén. Nyang masuk agama nyoe bah agama, nyan bah dunia. Akidah Siti Mahdi, kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalah finnar. Tiep-tiep bid'ah sesat, tiep-tiep sesat neraka. Bah geupeugah dunia, bah geupeugah akhirat. Hana bah dunia, bah akhirat. Tiep-tiep bid'ah mandum sesat. Pokoknya, pokoknya. Iya, kan, kalau main pokoknya, tidak ada. Makanya bèk serta-merta langsung peugah bid'ah. Nyang hana dilakukan lé Nabi bid'ah. Bukan lagèe nyan. Khalid bin Walid. Khalid bin Walid, panglima perang masa Nabi. Gagah. Kan bintang, bintang. Gagah. Saboh uroe Khalid bin Walid dalam perang. Jadi, watèe geupeurang, nyang nyan plueng-plueng lam manoe nyan dhab, seperti bentuk biawak. Tapi bukan biawak, lagèe biawak. Plueng-plueng lam manoe. Ingat Khalid bin Walid, jeuet pajoh makanya. Licik lah Khalid bin Walid. Geucong tombak, kata kok. Lé tombak, keunoe makanya. Neucok binatang nyan lé Khalid bin Walid, neupluek. Neupluek lagi, neupluek segala macam, neupanggang, neupoh-poh, dan gundang dengan yum. Panglima perang Nabi. Trok Nabi rumoh, geuseudia makanan, Nabi muntah, daging kambing, dah kata meunoe. "Ya Rasulullah," kheun Khalid bin Walid, "nyoe unta, nyoe kambing, nyoe dah, ya Rasulullah, ka nyang plueng-plueng meunan nyoe." Tujuan Khalid bin Walid jeuet pajoh Tuhan. Jadi Nabi hana cok. Hana geucok lé Nabi nyan. Nyang Nabi cok daging laén, daging unta, daging kambing hana geucok. Hana geucok nyan. Geucok hana, geupeugah hanjeuet pajoh pih hana. Geucok hana, geupeugah hanjeuet pajoh hana. Nyan menandakan hadis nyan takrir, berarti diam Nabi. As-sukutu yadullu ala ridha. Diam itu tanda boleh. Yang kita jadi pertanyaan, sesuatu yang tidak dicontohkan Nabi semuanya bid'ah. Berarti Khalid bin Walid pelaku bid'ah. Tempat nyan hana saja Nabi. Tidak Nabi pegang, tidak Nabi katakan ini haram, cuma Nabi diam. Berarti diam Nabi menunjukkan bahwa boleh makan. Itulah takrir. Makanya jangan dikatakan sesuatu yang tidak dicontohkan Nabi itu bid'ah, jangan. Karena ada pelaku-pelaku yang tidak dicontohkan Nabi. Nah, as-sukutu yadullu ala ridha. Diam itu tanda boleh. Bagian ureueng inong, pikir lé ureueng agam. Patéh muha. Im. Patéh muha. Im. Nyoe patéh, nyoe patéh, nyoe patéh, nyoe patéh. Kan patéh, nyoe patéh, nyoe patéh, nyoe patéh. Aneuk gadih, im, nyan im, nyan tanda mau. As-sukutu yadullu ala ridha. Diam itu tanda mau. Cuma hana dipeugah. Deungon putéh mantong keumalée, tapi mantong ka tok-tok babah almarhum. Jadi, bèk nyan ka tok-tok babah, bèk nyan ka main, ka hai lé. Dia kata, "Tuhan, ka tok-tok dah, kata Tuhan, ha, tu." As-sukutu yadullu ala ridha. Mak, ayah, Khalid bin Walid, kan? Pernah neucok ôk Nabi neupasoe dalam peci prang. Peci prang. Aneuk uji udép maté. Eh, dong, mak. Eh, mak, eh, dong, dong. Salah kan, mak? Mak, dulu, kursi dah. Kursi kah awak. Bukan. Khalid bin Walid, mak, geupasoe ôk dalam peci prang. Na nyang peugah imamah. Meunyoe meupadé-padé bak ulée ibu-ibu ibu, nyoe imamah. Nyang lagée lôn pakai nyoe, meunyoe padé bak takue, wutrah. Nyang tiek dilah, burdah. Nah, kamoe nyang pakai-pakai na-na. Bèk nyang peugah lagak lapék meja thon. Lapék meja thon. Nyang paleng-paleng bak ulée ibu-ibu imamah. Nyang paleng bak takue, wutrah. Nyang tiek-tiek burdah. Nah, makajih kamoe leubeh-leubeh nyang baca khutbah, bèk hai munci, beutôi-beutôi hati. Munci, ini mana dulu, bagi dia nyoe, oh, tak ada. Oh, ya, aku tunggu, katanya kami khutbah 2 minit. Bèk lé. Mana, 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 ya? Ada apa, bakulah, bakulah. Khalid bin Walid, ayah, geucok ôk Nabi geupasoe dalam peci prang. Tinoh muprang meuteusut peci. Hana muprang lé. Ka muprang hana muprang lé. Geucok-cok peci. Kheun sahabat laén, "Ya Khalid, ya Khalid, apa yang kau cari?" "Lôn peci," kata, "Peue dalam peci nyan?" Umat teusentuh, daripada peue dalam peci nyan. Hai, peue dalam peci nyan? Lam peci lôn na ôk Rasulullah. Na lôn pasoe ôk Rasulullah lam peci lôn. Han teuga lôn teuinjak-injak rambot Rasulullah. Neumuprang ilèe, neumuprang ilèe, di mana kaprang nyoe? Lôn deungoe seutôt nyoe. Nyan ban Khalid cinta keu Nabi, lam prang hana peureulèe prang seutôt. Nyan cinta sahabat. Nyan cinta sahabat. Jadi nyoe malam nyoe geupeugah maulid udeh jih. Malam nyoe maulid di gampông. Bèk lé leupah gampông kok tajak-jak. Gampông rot sendiri hana jak lé. Kiban kheueh talewati teumpat-teumpat maulid. Hana teuh peurasaan kiban lôn lagée lé malaikat. Hana teuh peurasaan kiban lôn keu umat Nabi Muhammad. Ureuëng laén nyang peurayeuk uroe lahé Nabi, tapi lôn keudeh-keudeh lôn nyoe. Lôn jak tueng bak warong-warong, lôn jak kupi, lôn jak peugah haba, lôn jak nongkrong-nongkrong, lôn mat HP. Peue keuh lôn udeb akan seulamanya? Peue keuh lôn udeb bertemu dengan Nabi Muhammad dalam kuburan? Bayangkan nyan. Malam nyoe tok di malam tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Teujak malam nyoe, malam latah, latah na, tapi hana lé nyoe. Maksudnya, aneuk nyang lom peurayeuk uroe lahé Nabi. Ureuëng ijak, ayo, awai, awai. Malam. Maka, oh, Nabi Muhammad mulia. Nabi Muhammad mulia. Rumoh nyang na nama Nabi di dalam rumoh. Rumoh nyang na nama Allah dan nama Nabi. Rumoh nyan hana gadôh beureukat sampoe uroe kiamat. Rumoh nyang na nama Allah dan nama Nabi, rumoh nyan hana gadôh beureukat sampoe uroe kiamat. Maka pajanglah nama Allah, nama Nabi dalam rumoh, nyan rumoh nyan hana gadôh beureukat sampoe uroe kiamat. Nama Nabi, sidroe ureuëng saleh, cukup taat, taat that, saleh that. Tiba-tiba saboh uroe, beliau malam, bak nibak malam bermimpi Rasulullah seakan-akan geuinjak-injak Rasulullah. Bermimpi Rasulullah seakan-akan geuinjak-injak Rasulullah dalam mimpi. Ureuëng saleh, ureuëng taat. Pagi-pagi beliau berangkat bak rumoh Ibnu Sirin. "Wahai Ibnu Sirin, ulôn semalam bermimpi." "Mimpi apa?" "Ulôn seakan-akan bermimpi, ulôn pijak Rasulullah, ulôn pijak Rasulullah, ulôn injak-injak Rasulullah, ulôn injak-injak Rasulullah. Mimpi apa ulôn, wahai Ibnu Sirin?" Ibnu Sirin pidatoe, "Kok bisa ulôn taat? Kok bisa ulôn saleh? Mimpi geutôh-tôh Nabi." Penasaran Ibnu Sirin, memandang Ibnu Sirin. Beudôh geutanyong balik, "Waktu engkau tidur malam, pernahkah pakai sepatu? Waktu tidur malam, pernahkah engkau pakai sepatu?" "Pernah, sering ulôn pakai sepatu." "Coba periksa dulu apa ada di dalam sepatu. Periksa dulu, ada apa dalam sepatu." Geucok keu jaroe ngilu laju. Ban geutarek ka keureudah. Meutuléh bak keureudah Muhammad meutuléh. Nama Nabi meupakoe lé beutôi. Hana sengaja lé kosong meutuléh nyan. Meulumpoe malam seakan-akan geutôh-tôh Nabi. Nama Nabi nyan ban. Jadi nama Nabi hana. Amun nama tanyoe peuet goe ka jodoh nyan baru. Beda dengan Nabi. Makanya nama Nabi dimuliakan. Ingatlah kata Nabi, Allah menciptakan manusia ini pada bentuknya nama Muhammad. Bentuk manusia pada nama Muhammad. Coba tulis nama Muhammad, bentuk manusia. Muhammad, mim ulèe, ha jaroe, mim badan, dal kaki. Mim ulèe, ha jaroe, mim badan, dal kaki. Bentuk manusia. Mulia kan? Uroe kiamat, meunyoe Allah neutiek kafé dalam neuraka, han geutiek hi ureueng, karena ureueng nyoe geupeugah bak nama Nabi, Allah geumulia nama kekasih. Maka kafé geutiek lam neuraka, Allah geubalek keu bui, lheueh geurupa bui, baru geutiek lam neuraka. Han geulemparkan kafé dalam neuraka keu hi ureueng, karena ureueng nyoe daripada nama kekasih geuh, Allah memuliakan nama kekasihnya Allah. Sidroe nama Nabi. Dua, nama Ahmad, Allah bentukkan bentuk salat. Alif dom, ha rukuk, mim sujud, dal duduk. Ahmad bentuk salat. Alif berdiri, ha rukuk, mim sujud, dal duduk. Dua nama Nabi yang menonjol, Muhammad dan Ahmad. Dan Muhammad Abdul Muttalib nyang kasih nama, maka dibohlah nama bayi beunama Muhammad bak phon, Muhammad Rijal, Muhammad Rajul, Muhammad Mahmud, Muhammad Lutfi, Muhammad Sahla, Muhammad, Muhammad. Boh nan aneuk tanyong bak gurèe-gurèe nyang muphom makna. Bèk boh uroe, soe nan Jumlah. Teuka makna seumantung. Keulawar nan, jadi di malam pada korang bubok. Oh, iya. Ha, boh nan aneuk minimal nyang ragak makna, minimal beulagak makna. Nyang inong, Tazkiyah, kesucian, Salsabila, mata air surga, Miftahul Jannah, kunci surga. Elok-elok, boh nan aneuk. Di boh nan aneuk uroe keutujôh bak lahé. Uroe keutujôh dua macam. Wa yusamma, kasih nama bayi. Yang kedua, akikah. Yang keulhèe, cukur rambut bayi. Tiga macam. Boh nan aneuk, si akikah aneuk, cukur aneuk uroe keutujôh. Teungku, han sanggob uroe keutujôh. Lingkeue tujoh, uroe 14. Han sanggob, ék lom, 41. Han sanggob, ék lom, 28. Han sanggob, ék ju 777, sampai sigohlom balek.